a croeso nôl. Heddiw mae rydyn ni am fynd i o dy he. Unwaith eto. I gael MRI scan. Mae MRI scan yn tynnu lluniau o'r ymennydd. Felly heddiw mae rydyn ni'n gael gweld os mae'r tiwmor na'n bahafio. Hefyd rydw i angen mynd i weld yr ophthalmologist dwi'n meddwl gael llygaid i checio os mae'r llygad dden yn bahafio, i weld os mae bob dim yn iawn. Wedyn rydw i angen mynd i weld endocrinologist, hwnna'n un o'r ei anodd i ddeud, a maen nhw yn checio lefel chdi a delio efo hormona neu beth. Dwi'n gwybod mynd i weld nhw. Ac hefyd, mae'r endocrinologist... So mae'r endocrinologist isio i fi gael x-ray ar y llaw. Ac yn olaf... So yn olaf, dwi'n mynd i weld yr oncologist sydd yn deitha ni amdan, dangos lluniau mae'r MRI wedi tynnu o fy mynydd a just checio os mae bob dim yn iawn efo ni yna, just dangos yr lluniau beth yma. It's gonna be a long day. Dwi'n ôl adra o'r diwedd yn fy ngwely yn swatio. Oedd yr ophthalmologist yn deud bod y llygad bod o wedi gweithygu chydig bach ac ond nhw'n deud oedd y llygad chwith yn perffaith. Mae'r endocrinologist... mae hwnna'n gair anodd i ddeud. Felly, maen nhw wedi deud da ni wedi newid yr growth hormone i'r dos chydig mwy wan. A maen nhw eisiau fi ddod yn ôl mis Ionawr i dechrau rhyw trials neu beth. Na i adael chi wybod i weld beth yw hynna, Ac yn olaf, mae'r oncologist wedi deud gair canlyniadau mewn tua pythefnos canlyniadau yr MRI mewn tua pythefnos i 2 wsos hwmpas hynna. Felly eto nai adael chi wybod sut mae hynna. Felly am rwan, nos da! A welwch chi'n fuan.